Jepara bakat pabeli. Maka mulan ngalir bunga. Dija pacang saup nyemak griya pecah. Aduh, suksema majeng ring penabuhe nggih. Luung gati tabuhane. Aduh, maksud tiange tetabuhane biasa nak bungut Buleleng gitu. Bungut Buleleng nak lebihan den bedik. Inggih Ida Dane sareng sami, Om Swastiastu. Om Awighnamastu Namo Sidham. Sing ada nyautin. Inggih suksema aturang titiang majeng ring panitia, majeng ring kulawarga sane nglaksanayang upacara pawiwahan. Titiang sampun polih undangan uli Bali, uli Buleleng, kundena ka Lombok, wih. Amen ba ngorang ka Lombok nyep-nyep bayun tiange. Oh, jaga tiang sing bisa ngelangi, sing bisa berenang. Bakat menek kapal, kelebu kapale, payu met lempung awake. Aduh, inggih suksema ping banget. Ini penontone sareng sami luar biasa nggih. Ibu-ibuke jegeg-jegeg atine. Wih, cerik-cerike. Saling peliune ngaba kotak. Aduh, Mi, ane moglong ne, Mi, Mi, aduh, putih, bagus. Nyen adane, Gus? Nyen? Mitra. Di nak muani Mitra. Yen wenten upacara pawiwahan. Pawiwahan utawi pernikahan utawi anak nganten. Inggih, swastiastu nak lingsir. Aduh. Niki sampun. Aduh. Tan juari tiang manang. Inggih, swastiastu. Nggih, rahajeng rauh. Mangken wenten upacara pawiwahan utawi perkawinan. Nah, sira sane uning napi nika pawiwahan? Pasti Ida Dane sampun uning nggih. Pawiwahan itu adalah suatu pernikahan, suatu hubungan yang dilakukan dengan upacara di mana ada seorang laki-laki dan seorang perempuan seperti Beli Bambang dan Mbok Cani. Semoga ke depannya Beli Bambang dan Mbok Cani menempuh yang namanya hidup bahagia dan memiliki anak suputra. Aduh, yen biasa nak moglong pasti munyi nentutne agak-agak cara jegog negara. Bu, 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 bu. Bu, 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 bu. Mi ibu-ibuke ane mabaju pink, makamen gadang mi, jegeg atine. Alisne nyurarit. Aduh, tapi inilah luar biasa, sang sane madue upakara pawiwahan niki, Beli Bambang dan Mbok Cani, semoga ke depannya bisa hidup bahagia. Mangkin penganténé sampun rauh niki. Cek. Selamat datang pengantin berdua. Semoga langgeng tetap. Jegég, lo jegég. Niki pengantinnya bagus. Rauh sareng sami undangan uleman makasami. Beli Bambang pidan taén makilit. Makilit sareng tiang. Aduh, tapi tiang dados pembantu, ten dados tunangané. Yén dados tunangané, mok jani galak ya kan. Buléléng artinya bumi yang mereng, makané jelema Buléléng liunan agak sedeng bedik. Ngomong nén bakal lebihan. Kal ke warung malu meli és toké. Pasti beta és toké aget sing ada és cekcek. Coba kita orang lapangan, lapangané. Oh, orang motor, motoré. Orang batu, batuné. Pang sing pocong lah bungut nak Buléléng. Wénten saking Buléléng driki nggih? Ten wénten nggih. Ui, tiang dén jak Buléléng dini. Tiang dén jak didian. Mimi ada beli-beliné né bagus-bagus gatiané mabaju batik. Aduh beli. Wih, ih bapakné dada-dada. Aduh Pak, Pak kari prai Pak nggih. Wih, oh ibu ini langsung nyalip. Wih, alon-alon Bu. Alon-alon manten. Oh, bawa itu nggih. Inilah sigap-sigap panitia di sini. Oh, tuni tiang di belakang ibu-ibu PKK né, Bu. Ketaranga tiang, tolih-tolih pragina nika nak muani apa nak luh? Ketaranga tiang, wéh masaut ibué bin cikan, wéh to nak muani to. Masaut bin ibué bin cikan, to sing ja nak muani, to bencong itu. Masa tiang orang bencong? Terus terang tiang niki nénten ja bencong. Tetapi tiang niki cewek sinta landep ukir kulantir. Artiné beduur mendep betén ngetir-tir. Ibué alon-alon kedék, Bu. Aduh, ibué mungkin saja kedék, hahaha. Nyan di belakang prut, prut, prut. Aduh, inggih majeng ring Beli Bambang sareng Mbok Cani. Semoga ke depannya bisa menempuh hidup yang namanya bahagia dan menjadi keluarga yang sejahtera. Dan mampu nantinya melahirkan anak yang suputra, berbakti pada orang tua, keluarga, berbakti dengan masyarakat, kalau bisa berbakti dengan bangsa dan negara. Seperti itu harapan kita bersama-sama. Artinya undangan sekarang datang untuk memberikan doa restu kepada Beli Bambang dan Mbok Cani. Aduh, pang sing jak didi tiang cuacau, nak liu ngajak pengayah mai. Ija kadén lakuna ning lah nyama. Ya moglong, moleh, tapi sing taén kayeh poloné. Pragat mapayas dén. Ya suud mapayas adi masugi. Lemu buduh sing magaburan payasané. Lali. Nyi jak terus orang-orang nyi mantan kekasih cang ya, Beli Bambang. Wéh, nya cang mantan sakit hati tawang nyi malam-malam mai, tepuk cang Beli Bambang jadi sudah menikah. Kéngkén rasa sakit hati cang. Sakit hati, Nyai. Sakit hati, tapi tidak apa-apa. Cang sudah ditemani sama Beli enak buang. Sing kéngkén. Biarpun tua, yang penting servisnya masih memuaskan. Eh, bungut nyainé. Lén tuni, lén tuni cang belang-belang cai rendeng, énggal pesu goyang bapak ja kéto bedai. Yé ratu, to baru ja ada ané tua-tua lelaki, klét boi to né. Eh, bungut nyainé to playboy adané lengeh. Playboy, playboy. Keblesang iban nyainé pedih. Jani jaga ke sisi, bang, malu konyang pang negak. Kena. Melinggih, melinggih sareng sami. Artis kal rauh niki artis. Bungut nyainé artis, bicara céléng jenengné. Enaké nyi orang cang céléng. Maka masa I Bodak klepak-klepek ajak cang. Nyén to? I Bodak. Wé, makejang sambat nyai. To mitra cang to I Bodak. Mimi Déwa Ratu ngelah mitra. Nah, konyang cang jelap cai panca ke Lombok, pang ketemu mitra-mitra cang konyangan. Karena saking sakit hatinya cang ajak I Bangbang. Heeh. Nyai. Terpaksa daripada barang cang sing nganggo, kanggoang I Bodak goreng nganggo. Wéh. Aduh, oh, Bapak rendem misi I Bodak nyai jek. Nah, nyén nyak I rendem, I rendem, Bodak, I Bodak. Aduh. Yén sing keduanya ngelah cang masih bensik. Nyén. Ada nak truna banyak cang kelalih saya. Nyén to. Ada Agus adané. Agus. Ah. Mimi liu. Jani cang, jani cang kal pesu, kal siap-siap untuk keluar. Nah, pesu sabar, cang. Tolong penabuh siap-siap. Ema gelap, ema ngelap. Ini ternyata munyi nyainé luung masih. Ana jalannya, ana. Nah, dong énggalin. Inggih ida dané sareng sami durus melinggih. Lang sing lenyang. Anget pamuluné nyandang. Kéné luung munyin nyainé bener, Bapak rendem klepek-klepek. Ah, ini Déwa Ratu. Aduh, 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 aduh. Mana Pak Rendem? Eh, koné bong mulih duni ngaukin Pak Rendem sing nawang. Rendem, Nem, main Nem. Wéh. Iki ijot lah, Nem. Né paman kebagian masih ini. Kejelat, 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 kejelat. Eh, isin bedik, Nyai. Eh, sayangku, kamu kok len-len sih? No. Eh, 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 pasnya ngetel loh. Sasa deh dulu, sasa deh dulu. Eh, mau dipoto ya? Mau dipoto ya? Eh, eh, eh. Wah, mau foto telikang gimana? Eh, cang itu normal. Kalau nepuk nak wani ganteng, anyang-anyang ge rasane. No, no, no. Bungut nyai ini nyetrum nih, no. Eh, nah, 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 kéngkén nih. Eh, bungut, no, no. Eh, asal awaké ngomong nyetrum bunguté. Be, be, be. Ini kenapa sibuk? Ini kenapa? Belum dikasih makan? Sama saya seduk juga. Eh, Nyai, buah mondong sama jaja kotak nu seduk orang. Apa? Tolong nanti, kalau sudah dipoto, itu dulu cekreki. Apa bungut cekreki? Eh, dasar katrok, lemo beleleng, ini, Bu. Wah, anjing orang katrok. Itu terus disorot ya? Pelan-pelan. kameranya nanti. Nanti ini kan sudah dipoto. Cetak 12R, Pak, ya. Apa gitu? Jang di badé nih. Ya. Eh, enak aja nih. Bang-bangku sayang. Eh, nak pengantin bang-bangku sayang, eh. Bawa hak tinggi ya, nak. Oh, itu aja mau ajak saya. Eh, kan? Mantan saya tuh, nawa. Jadi sakit hati saya mau juga mantan saya. Tapi sing kéngkén bang-bang mau ajak ke tidur kan. Eh. Nyai ngawak-ngawak bunyi. Nah, sing kéngkén, bang-bang pengantin ikhlaskan saja. Yang penting i bodak, mana bodak? Nyi makejang sambatang, eh. Yé, nak tuh, nak nyak, yo ajak cang kena i bodak. Mara cang tagih, "Gék, Gék punya WA nggak?" Wih, tua caplok lah WA kan itu. Kesian cang tagih WA, mara ké bodak. Itu laku bodak jadi buka. Pak Bodak dija lakunya. Kén bodak. Kén, kén. Yé, Ratu, selem i bodak kén. Oh, dong, dong ada nih bodak. Uling tuni tuh pengandeng cang celak-celak aja cang. Eh. Aduh. Dasar kamu bodak. Lelaki buaya buntung kamu. Nyi buaya buntung dah naik itu. Sayangku bodak. Heeh. Janganlah kau tersenyum, gigimu hilang satu loh. Eh, dah nak kéto angé, eh. Padahal Pak Bodak tuh hitam-hitam manis. Ah, benar. Eh, eh. Oh. Tak kusangka cang punya pantun buat Pak Bodak. Eh, gitu. Swastiastu, Pak Mangku, kayun goyang. Eh, nyai ngawak-ngawak, Den. Nyai celempungan di pelabuhan, mara tawang ngasané. Kayun goyang. Eh, oyong, oyong, oyong. Penabuh dah nyanyi, oyong, oyong, oyong. Tukang kendangnya bersemangat tadi, tuh. Kak, cang sing level ajak tukang kendang. Cang levelnya ajak tukang kendang, kan. Tukang kendang? Eh, Yang, Yang, pinjam bang nomor WA nah. Nah, Yang, nah. Nah, Yang, mau saut naik kolok kamu ya? Eh, ya tukang apa tuh, tukang apa? Tukang kelentok ning isi panggul lamun gedé. Pak, nengok panggul kamu. Adi tuh panggul kamunya. Eh. Nyai, eh. Sekarang oh, fokus kepada Bapak Bodak. Bapak Bodak. Mitran cangé. Wih, mitrannya ini. Wahai kau mitraku. Wih. Buah semangka, buah manggis. Artiné? Tak kusangka senyummu manis. Wih. Oh, no. Kan, kan, ngetel kan. Bos, eh. Ngetel bos, eh, bodak baru mundur. Aduh. Eh, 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 nak cenik, eh, eh. Weh, bos, kita nak kena cenik. Weh, weh, eh, negak, negak. Weh, weh, yé bongol, yé, yé. Yé. Stres cak ini bet nih. Jadi kéné nak, eh. Kéngkén. Alinan cang cowok. Alinan cowok. Nyi nawang kan cang single, cang baru berumur 20 tahun. Wih. Dadi ini cang perlu pendamping hidup. Heeh. Pang sing cang makelo barang cang moyongan. Pang sing kati ongan. Pang sing cara kéné nyaman cang Mek Sulastri. Wih. Ija Mek Sulastri. Ya. Ini Mek Sulastri. Cek, cek. Nih, yo. Sulastri. Eh, eh, eh. Betawang, betawang mokoh di ditu mepel-pel lah. Mai, mai. Ye, ye. Eh, no, gigian, gigian. Mai, mai. Eh, mai, mai. Mai, mai. Aduh, kéto nyaman cai Sulastri no. Aduh, ternyata bato moglongé, weh. Ija kurané. Iya. Ija kurané. Ané kian, ané kian. Ané kumis nyempang. Kaplek. Bangi, eh, Bu, Bu. Bu Lastri, bangi deh. Bangi deh. Bangi deh nih. Wah, kuda kamu, Nyai. Nyén, nyén, nyén. Mokoh. Aduh, cang, cang mana cang I Mek Lastri? Cang jani fokus jani ngalih truna-truna. Truna-truna. Yang baju ungu senyumnya manis sekali. Ah, ah. Kumisnya tipis-tipis. Sebagai wanita, karena kéto potong laki-laki ya. Ah, ah. Kita harus turun mencari dia. Wih.